Aṭas n yemdanen ttemḍerkalen di Lɛehd Aqdim, ttmuddun-as tteswira i Yillu seg-s, tteswira ixulfen tidet. Ad d-iniɣ a leḥbab, ulac ɣur-neɣ di tmasiḥit Illu n Lɛehd Aqdim akked Yillu n Lɛehd Ajdid. Aṭas i iɣelṭen mi semman i Yillu n Lɛehd Aqdim Yahwa, ma d Illu n Lɛehd Ajdid d Yasuɛ neɣ d Ṛebbi Ababat. Ihi a leḥbab, Yahwa n Lɛehd Aqdim d Yasuɛ n Lɛehd Ajdid. Ula d Yasuɛ yenna-d ɣef yiman-is d akken d win yellan, yessexdem ameslay-agi n Yahwa. Mkul win ara yeɣren Lɛehd Aqdim s telqayt, ad iẓer d akken d Yasuɛ i d Yahwa. Ulac lxilaf gar Yillu i d-ibanen di Lɛehd Aqdim akked Yillu i d-ibanen di Lɛehd Ajdid. D yiwen n Yillu. Lameɛna ugur n widak yeqqaren Lɛehd Aqdim, d akken ttwalin s yiwet n tiṭ kra n imeḍqan, mbeɛd ad ten-id-sfehmen asefhem iɣelṭen, u ad xedmen seg-sen tteswira i Yillu. Ad d-iniɣ, ayen ur tettwalim ara ṛṛeḥma di Lɛehd Aqdim? Ayen ur tettwalim ara aṭhelli n Ṛebbi akked leḥmala-s di Lɛehd Aqdim? D acu yessewhamen akteṛ, d akken amur ameqqran n imasiḥiyen, widak yettḥulfun s wugur akked Lɛehd Aqdim, tteddmen daymen lewɛadi n Ṛebbi ara sen-yefken afud si Lɛehd Aqdim. Ufan tawant deg udlis n Zabur, rtaḥen i lewɛadi n Ṛebbi deg udlis n Icɛaya, ferḥen daɣen s leslak n Ṛebbi am akken i d aɣ-d-iban deg unebbi n Lanbeyya, mbeɛd ad ḥulfun d akken sɛan ugur akked Yillu n Lɛehd Aqdim. Ay imeɛzuzen, llan kra n imeḍqan i iweɛṛen di Lɛehd Aqdim, ilaq ad ttwasfehmen deg usatal-nsen, ilaq ad ttwafehmen ɛla ḥsab n teswiɛin n yimiren. Lameɛna ilaq-aɣ ad nẓer d akken Lɛehd Aqdim uran-t yemdanen n Yillu imqeddsen, yerna Ṛebbi-agi i d-ittwabegnen i wegdud n At Isṛayil d Ṛebbi yeddren n tidet, d win mebla ccek i d-ittwabegnen akken yella di Lɛehd Ajdid. Ibeggen-d yakan di Lɛehd Aqdim kra n lumuṛ si timmad-ines, yettwabeggen-d di Lɛehd Ajdid s lekmal di Yasuɛ Lmasiḥ.